Nimba ushaka gukura, nimba ushaka kugira audience niniya, nimba ushaka kuronka aba followers, ushaka kuronka ama viewers menshi, haba kuri Facebook canke kuri YouTube, sivyo? Ntukore, ntuvuge ku bintu byose, sivyo? Hitamo sujet imwe canke zibiri, hama ugire audience imwe, ku buryo abantu bavuga ati: "Ujya muntu tuzi ko akora ibi no bintu." So rero reka tuze tubamukurikirana. Donc nimba umuntu akurikirana nk'ibintu byo kumenya utuntu tudutrike nk'utu twa ma YouTube na Facebook, abikunda ivyo bintu, amenya ati: "Ah, ngende kwa naka naka, ndazi arakunda kuvuga ibino bintu, ngende kuraba ko yo hari akantu gashasha yoba yazanye." Donc hitamo sujet imwe, ugire na audience imwe, okay? So rero ntutangwe kuvuga kuri politike uyu munsi, ejo ugiye muri football, ejo ugiye muri comedy, ejo ugiye muri bibles, ugiye, donc ugasanga uri umuta utambatamba, uvuga ibintu biriya, ejo biriya, aho uguma ucanga abaki aba abonnés ba audience yawe, uguma uyicanga. Donc irateba ikabura n'uyu muntu ahagaze hehe neza na neza, kugira ngo tumenye ibyo tumukurikiranamo, sivyo? Rero tangura uhitemo sujet uzoza urabahereza, sujet imwe ibikwiye. Pana gukora ama sujet nk'umuriyoni, kora sujet imwe, sujet imwe irakwiye, okay? So rero hitamo sujet imwe, utangure uyikore, kandi uyikore neza neza, s'il vous plaît. Uyikore neza, uyirondere ibintu byimbitse, kugira ngo n'abantu bavuga ati: "Uyu muntu aravuga ibintu nyene vraiment byiza," sibyo? So rero algorithm ya YouTube cyangwa ya Facebook ikunda abantu basobanutse, ikunda kumenya ati ikunda, donc algorithm tuzobabwira ico arico n'icikora, sibyo? Kuko algorithm niyo ituma izi video canke izi content zose dukora zishikira abantu benshi. Sinzi ko mukunda kubona ikindi kintu: iyo ukunda gusacinga muri search yawe ya Facebook canke ya YouTube, ugakunda gusacinga nka football, no mu gihe utaba uriko urasacinga, donc ukigiye kuri Facebook yawe canke kuri YouTube yawe, Facebook ejo ca kintu bita algorithm ica itangwa kugihereza amakuru ajanye na vya bintu ukunda gusacinga, ko iyo algorithm yiga ikintu ukunda. Donc ku buryo uwundi muntu uwo ari we wese, naho adakoresha, atari umu content creator, uwo ari we wese mugakunda gukoresha nka Facebook canke kuri YouTube, kubera yahora asacinga nka football, muzoza mubona utuntu ariko aradogaza, abona ama titles, ama video, ama content ya football, kubera ko algorithm yarabonye, yarakwize ko irabona ati uyu muntu akunda football. Niba watangwa gusacinga ibintu by'amafilime agasobanuye, uzobona ukigiyeho gusa ishatanga kukwereka ibintu by'agasobanuye, sivyo? So rero iyo algorithm rero kuba content creator, iyo umaze kuba usobanutse, ukora content imwe, algorithm yawe ikivuga ati: "Okay, uyu muntu akora ibiganiro bijanye n'inkino," sivyo? Rero abantu bakunda ibi biganiro bijanye n'inkino naba reka dufate ino video, iyo content yiwe akoze, twitware kuri ba bantu bagira nte, bakunda ivy'inkino. Ni niyo mpamvu kenshi uzosanga video canke content ziza amapaje menshi canke amachannel menshi aza muri screen yawe, kandi utakoze na subscribe, utakoze na s'abonner. So rero ukeneye udutrike nk'utu, kora subscribe kuri Nasa Star TV, partage, commentaire, kugira ngo uzuraronka amatrike nk'ayo. Merci beaucoup.